along phansat ma proceeding sub center along radatum chini dun de pen doctor katjui ahjok during aradatum mang huprong ason sido pini ni 506 tro arni number 26 Dorbaguri constituency angkang during sub center along doctor aradatum aphan parju je pen katjui ahjok during aradatum kamang huprong chenam Laso sub center government atum se nang pi iglo lapen aprang doctor atum ke mesen lo sitame non la bangso a doctor abang ke rat atum aphan than the pen sekat trong hujui lo lase diring arada atum ke non ke mahuprong ason se mandet lo athema non ke barla apor nang le lo kiso ki un eta do opo lase nilitum kiduk arada pot jong se sudet pulote ke loket pon he lasi KAAC medical EM surjorong parlapen local MAC mate EM Richard Topi aphanta katuning report nona mat prabjin pe ladak diring ardu along kedo sub center along doctor apha nang to ekserak nang ko athe diring aratum ke tuning report prabjin pen doctor nang to prab serak to Pusi Harvard arat tumpen tuning ri perfect la sejisimet pet pen EM Richard Tok bi aphan tuning padikrim lo pota diring arat tumpen tuning ri perfect lo pusi pherengke thing no nang chithan do Kardom pini busega chiklo ni phai trok pini dang ni tum diring do under Dorbaguri constituency ke parlo diring a puling angkang made dak diring havar aparman pini kechengsi herang ke bitung alang litum phantame akeru pilo alang litum dang nitum kachopa pona teng penang home report la sejasemet pini karbyang longarat phan nilitum karbyang longar lo kechari tum hani tum kapachini kang tungbang ke lahelo je kachuni kang tungbang ke lahelo pini dang nitum diring angkang along Karbyang long pe nangkang hona jok sorkar pe nangkang hon jok labang so sub center mate si kichilang avar saya ahem nang kim lo nang kim pen penangana ningkan lason si damlu kami pening abang lason nonim tum asap so kasik sa abang lalo non napor dak nilitum long kidunang ji doktor mate si kilang ahem phu alang li kopi pen kuson pen ne aning ki olo ne mante kuson ne dak nilitum along pen katjui lo las labang so ki katjui ahjok non nilitum rada tum kisung abang la helo athenon barla por kisu la pen pregjam awur kisu lason do las labang so kisu nilitum tong sekot pen nitum kunani akhilo hospital mate akhilo ni tungeji ponji phanawar sai vela se jase mera dak dowai mu mate bj hong seleni ebong lason ke enji phan dak a hubida dolo la so hubida pen joy ke joy wan phan pini ni tum bang ka sik sakla lo la si prabjin pen ni tum ladak karbyang long kachari bom non KACC autonomous council abitung atum phan la pen ampar tame EM mate las kopilo medical